Minimum wage hemi wan long ol mein topik blong ol pipol folem hae kos blong living tede. Honorabol Altoi Ishmael Kalsakau i talem long spij blong hem afta apointmen blong ol ministas blong hem se gavman bambae i lukluk long hemia mo i mas inkris folem inflesen ret we ol pipol oli stap fesem naoia. Bambae pipol bambae oli kontiniu blong safa bikos long surge in commodity prices. Therefore, likewise, wetem sem strength, bae gavman i mas ensurem as soon as possible that price control legislation we hemi stap redi, bae hemi table long first available moment blong bambae i pas blong hemi enablem minimum wage increase. Praem Minista i talem tu se isu blong ekonomi hemi afektem wokfos insaed long kantri. Hemia from sam woka oli mas fos blong risaen from wokples i no gat inaf faenansel risos blong sapotem evriwan. I gat surge long prices we i also fosem employers blong rikrutum cheap labour from abroad, we i kosem joblessness long able mo capable workforce blong yumi. Ol workers unions blong yumi oli mas be supported mo strengthened blong enablem olgeta blong hemi effectively fight blong ol rights blong ol workers. Workforce blong yumi, whether be hemi public o private, oli mas be treated fairly wetem strict compliance wetem ILO standards. Hemi desire blong this government blong ensurem se ol workers oli mas be properly organized long existing unions and oli properly institutionalized. Hemi kam wan aim blong gavman blong i mentenem wokfos blong kantri we hem bambae i save kontribiut tu blong inkrisim ekonomi blong Vanuatu. Jamie Brown, VBTC News.